Það er glumara, fjöðum okkur dag. Já. Þér. Það er ekki með það. Takk fyrir. Hvernig þið fannst þeir leikurinn spilast? Jú, við vorum náttúrulega miklu betri. Það náttúrulega ekki komna með þessi sterkasta lið, en bara fínt að spila okkur saman. Nú ef ég leist þér rétt, þá ertu komið með 8 mörg í 4 leikjum í grænabúrinum. Já. Það ekki rekord. Já. Halda áfram þessar braut. Já, það ekkert annað í boði. Hvernig fílar þið nú að vera komin heim, svo að segja? Jú, það bara mjög skemmtilegt. Ég náttúrulega þekki allar reyla stelpunir eina mjög vel. Nú spilum við með öllum í yngri flokkunum, þannig það ekkert mála að spila aftur með þeim. Aron! Bara til hamingju með þetta Aron. Og velkomin heim. Takk fyrir.